Dok ovdje pred menom klečiš, ne smiješ ništa da tajiš, već moraš sasvim otkriti svoje srce i reći sve što ti leži na duši. Ja sam vam ispovjedila sve. Dakle, nemaš ništa više da mi kažeš? Nemam ništa drugo. To jest... Dakle, ipak ima nešto, a ti se to sramiš reći. Nemoj, dijete moje, ništa nemoj da zamučiš, jer samo onda ćeš olakšati svoju dušu ako kažeš sve. Dakle... Bit ćete me 8 dana. Ja sam sjedila sama u sobi i čitala sam. No, pa to nije nikakav grijeh. Najednom se rastvoriše vrata moje sobe. Iznenada bane u sobu Mirko. To je mladić iz susjedstva koji me rado gleda. No, pa do sada nema nikakvoga zla. Onda je on sjeo pokraj mene na divanu, pa... No, pa, dalje, dijete moje. Pa me je čvrsto primio za ruku. No, pa, što je dalje bilo? Onda me je jednom rukom primio oko vrata, a drugom... Govori bez straha, moraš reći sve do kraja. Drugom je počeo raskopčavati bluzu. Raskopčavati bluzu? Gle, a čemu to? Rekao je da bi htio naći moje srce. Idemo dalje, dijete moje, bez straha. Dugo je tražio, ali ga nije našao. Nego? Onda me je počeo škaktati. Ja sam se u licu sva zažarila. Sve su mi srsi prolazili. Ma da, od stida, to se razumije. A što je dalje bilo, dijete moje? Što je dalje bilo? Onda je drugom rukom podigao moju pregaču, zavukao ruku pod nju i tražio. Pregaču je povukao. A što je tražio? Govori bez straha. Da svi smo mi griješnici. Tražio okrajke od pantlike. Pa kad ih je našao, onda je raskopčao pregaču i kiklju. Vraži dečko, gle, raskopčao pregaču i kiklu. Dalje, dijete moje. Onda su mi pregača i kikla pale na pod, a ja sam ostala pred njim u košulji i gačicama. Onda te je sigurno čvrsto primio oko pasa, zar ne? Pa reci, no pa onda te je... Onda je naglo skočio sa divana, stao pred mene, promatrao me je dugo sa svih strana. Onda dalje, nemoj se sramiti, govori. Onda, joj, ja se to ne usuđujem reći. Ali sve moraš reći do kraja. Ma dijete moje, svi smo griješnici, mi smo svi od krvi i mesa. Onda me je čvrsto primio za obje ruke i 2 puta me masno poljubio u usta. No, ali pusti poljub se. Govori dalje što je bilo, dalje. Onda je naglo pobjegao iz sobe. Iz sobe pobjegao? Pa zar je to sve? To je sve. Sve? Sve. O, osel bedasti. Dakle ste se ipak jedanput odvađili pa ste došli. Dugo sam se skanjivala. Sve me je nešto natrag vuklo. Ali nakon vašeg večerašnjeg nagovaranja u kavani, rekla sam sama sebi, glupost. Zašto ne bi jednom pokušala, kad je to tako lijepo? Pa sam se odvažila. Vi nemate pojma kako će vam to goditi. Samo jedno se bojim, da ne bi moj zaručnik zato doznao. Pa kako da on zato sazna? Vi mu to nećete valjda kazati, a ja pogotovo ne. Pripovjedala mi je Zorka, moja prijateljica. Ona dolazi vrlo često k vama. Rekla mi je kako je to godi i da ste vi specijalista u tom poslu. Ma sami ćete uvidjeti nakon prvog puta da vam je istinu rekla. Pa ćete se i vi rado meni povratiti. A hoće li me boliti kad porinete špricu? Djetinjarija, boliti. Ali to sve iščezava pred onim uživanjem što ćete malo kasnije osjećati. Vi ćete misliti da ste u raju. To čuštvo se ne da opisati, to se može samo osjećati. Treba li da se svučem? Svakako je bolje da se sasvim raskomodite, da. Mnogo lakše ide onda. Joj, ja se tako ženiram. No, nemojte biti djetinjasti, za Boga. Ali me nemojte gledati. Dobro. Dakle, ja ću se okrenuti. Samo se raskomodite, pa onda legite na otoman. A neće nitko doći za to vrijeme ovamo? No, vi ste kao jedno malo dijete. Kako možete tako što i pitati? Evo, ja sam gotova. Joj, nemojte mi gledati. Drago dijete, ma niste vi prva ni zadnja koja stoji tako predamnom. Joj, pokažite mi tu špricu. Evo, izvolite. Ali nemojte previše duboko porinuti, ja se bojim. Dobro. Sad budete tako lijepo, mirni. Čekajte malo. Joj, nemojte,
Joj, šta No, budite dobri. Okrenite se na drugu stranu. Šta? Zar straga? A ne sprijeda? Ali straga, svakako straga je bolje. Legnite evo ovako. Vidjet ćete kako će vam to goditi. Raširite bolje vaše ruke. Ja bi rađe sprijeda. Htjela bi vidjeti kako vi to radite. Nije potrebno da vi gledate. Ovako je mnogo bolje. Vi niti ne znate, a ono je već unutra. Joj, to boli. Polako. Budite mirni. Odmah sam gotov. Sad mirno. Tako. Još samo jedan časak. Joj, ne. Ja više ne izdržim. Virivate preduboko. Neću. To boli. Dosta. Evo, već sam gotov. Evo, gotovo. Sada neko vrijeme počivajte dok morfijum počne djelovati. Vi ćete vidjeti da ćete nakon nekoliko ovakvih injekcija biti posve izliječeni. Sad počivam osjećati. Kad smijem opet doći? Ostanite 4 sata ležati, a onda dođete opet u subotu između 3 i 6 poslije podne. Dobro, doći ću. Nutra. Jezuš, kak je to feš, mladi gospon. Klajnam se. Oprostite, nisam ni pravo došao. Ili je ovdje soba za iznajmiti? Nekaj, oni su prav potrepili. Ovo je soba. Nešto premalena. Ali ne smeta, ovdje ću barem moći mirno učiti. Prosim, nek se samo sedne. Tu buju mogli vučiti u potpunom miru. Jer ne da se ja falim, ali ja sam poznata kak ti mirna pršona. Malo reči, puno dela. Ali nek si sedneju. Mene najmre ženira kad stoji. Hvala, meni se žuri. Ali to im napred velim. Ja nisam filarka koja puno brbla. Ali dok je moj pokojni muž živel, Bog mu daj raj nebeski. Ja se nemre već do vica 19 let. Ovdje stanujem ja sama i malčika i 6 dece. Ona je baš včera navršila 25 let. A muž joj je v Ameriki. Zatrafio je njih muž. Neko nakija. Kaj ćemo, teška su vremena, znate kak je. Dobro. A što stoji sobom onim? Prije rata kad nas nisku počak navila, soba je koštala kak stoji i kak leži 4 forinta. Ali onda su i stani bili puno jeftinješi. Joj, gospon, to im je bili život. Onda sam ja i moja suseda, rudlasta Urša, morte su ju vidli kak sedi na štenglami kad su išli gore. Fina gospa, je sirota, ali brez falinge. Ali molim vas, recite mi što stoji soba. Dakle, kak sam već rekla, pred 20 let. Ali onda znaju, nije bilo elektrike, onda smo žnucali petroleum. Užasna ženska. Već me uha bole. Uha i bole. Joj, to nije dobro, to je zlo. Ja bom im jedno sprobano vraštvo dala. Znaju, neki domam v pateku. I onda nekim patekar da za 5 dinarov kamfura. A dole znaju pri grajzlerici, dole nek si kupio za 2 dinara one slatke paprike. Onda znaju treba skosati malo beloga luka i onda to sve skup deti u jednu malu belu vrećicu od beloga platna. Pa u 12 buri znaju v noći, kad je puni mjesec, znaju na križanju. Dobije sad prestanite. Vi mi ne date doći do riječi. I govorite neprestance kao mlin. Joj, gospon, nisam još rekla niti 10 reči, no čuju, to mi još nigdar nitko nije rekao. Da ja preveć govorim, če pitate cijelo susjedstvo samo. Trebali bi čuti kad počne tu poleg stara žlopa kopotati. Kako ona klopoće, no bute vre dost čuli kad bute tu stanuvali. Dakle, molim vas napokon, što stoji ta soba? Jezuš Marija, pak to sam im već 10 put rekla. Vidio, to je zato kad mi ju ne daju dojti do reči. No, znaju takve sobe, to ne bute našli u cijelom susjedstvu. Jer znate, pod konec konca, 500 dinarov, to nije puno. Hvala Bogu, dakle, 500 dinara. Čekajte da zvršim. 500 dinarov je soba, onda 50 dinarov je podvorba, znate. Onda kavicu, znate, kavicu tu vam bom halt računala samo 4 dinara. I to s kifljakom. Joj, bute vidli moju kavicu. A znate, kavu vam bu nosila svako jutro moja Betika. Teš, mlada, isto mi je 16 let. No ja vam velim, puca kaj rožica. A znate, kad budete se na večer vučili, onda bom vam ja došla, onda vam bom delala društvo, znate, ja bom krpala veš, a moja malčika, ona bo, znate, šivala na svojoj žingerici, a deca bo tam pak v uglu, v kutu se igrala. Ja vam velim, gospon, vi budete stanovali. Dobro, ja ću se sutra povratiti. Dobro, povrnite se, ali dođite dosti rano, budete vidli moje puce i decu vam bom pokazala. I onda nemojte pozabiti, znate, na pateku, i onda na kamfur i na papriku, znate, onda na beli luk, znate, na luk. Tamo ti spadaš, stara filarka. Gospa Urša, jeste čuli, dobila sam cimer herna.
molim te, udovolji jednom mojoj želji. Upravo kad ja to želim, onda ti nećeš. Ali dušo, to ne ide samo tako kad god ti želiš, već je umoran. Ugasi lijepo svijeću pa mirno spavajmo. Kako si ti nepravedan. Dok si se ti htio zabavljati, bilo je dobro, zar ne? A sad kad bi ja htjela, sad mi ga ne daš. Ali svaka zabava mora imati svoj kraj, dušice. Ti si baš kao malo dijete, nikad nemaš dosta. Joj, znaš šta? Dopusti mi samo da ga malo u ruke uzmem. Ma neće ga stiskati kao malo prije. Rado bi se još malo s njim igrati dok zaspi. No pa dobro, dobro. Joj, ti si prava fakinka. Ti mu ne bi dala nikada mira. Joj, Mirko, a gdje je? Gdje se zavukao? Ja ga ne mogu nikako naći. A gdje ga tražiš? Ali ne tamo. Ovamo daj ruku pod poplun. Ne tamo, ovdje, evo. Joj, kako je sad malen, hercik, kako se skupa stisnuo. Joj, kako je topal. Ah, kako ga rado imam, kako je mekan. Spustio je glavu, že ne? Kao da je mrtav. Čudnovato. A prije nego smo išli u postelju, dok si ti tamo na otomanu ležao, ja sam se s njim igrala, pa je tako lijepo stajao, kao soldat. Primi ga u ruke, možda će opet stajati. Ne, vidim sve je badava. Ma ja se uzalud mučim. Vidiš, neće pa neće. Gle, kako se samo pod mojom rukom svija. Kao da se boji. Gledaj kako ima oštre i guste dlake. Ti, zar ne bi bilo bolje da ih odrežemo? A čemu odrezati? Ne. Ali dušice draga, sad je dosta igranja. Ja sam umoran, ja bi htio spavati, a to tvoje igranje to me čini nervoznim. Daj mu za večera smira. Sutra ujutro kad se probudimo da se budeš opet igrala. Joj, evo, sad se počeo opet micati. Gledaj, kako se polako diže. Daj mi ga bliže, daj molim te, ma samo malo. Hurra! Evo sad stoji. Vidiš kako lijepo stoji? Aha, i glavu je digao kao prije. Joj, ja bi ga tako rado kušnula. Fuj, Marise, ti opet misliš na koševanje. To ja ne dozvoljavam. Ja sam ti 100 puta rekao da to neću. Pa to nije ništa takova. Pa on je čist. Vidiš, meni se ni najmanje ne gadi. Ali to se ne smije sa higijeničkih razloga. Ja sam ti rekao 100 puta da mladi pas ima u svojoj slini vrlo opasni bakcila i da se više puta dogodilo da je netko cjelivajući psa bio inficiran. Tako? Onda neću niti da s nama spava u postelji. Pravo imaš, dakle daj gamo. Stavit ćemo ga tamo u košaru u kutu. Tako. Puši kuš. Da budi miran i spavaj. Puš. Ne trebate se ni najmanje bojati, gospodice. Niste vi ni prva ni zadnja koja je kod mene bila. Prekjučer kad sam s vama razgovarala, vi ste mi rekli da dođem. Ali sada kad sam došla, osjećam da se nikako ne mogu na to odlučiti. Ne budite djetinjasti. Pa kad ste već došli, nemojte se skanjivati. Gubimo vremena samo. Ali ja se nikako ne upam, jer znam da će me to boliti. Kod vas je to dakle prvi put, jeli? Ali ne bojte se, bit će bez boli. Najprije ću malko namazati da vas ne bude bolilo. Zatim ću raditi sasvim polako. Bilo je i drugih djevojaka kod mene, a sve su otišle vrlo zadovoljne, pa će se rado i povratiti k meni. A recite mi, hoće li mi ići krv? Ja, drago dijete, nešto će krvi svakako ići, ali ću ja kasnije lupnicu dobro isprati. Joj, molim vas, što ste to sad izvadili? Ovim se to radi. Slobodno ja to prije pogledam. Molim, uzmite samo slobodno u ruke. Bez straha, neće vas ugristi. Ali molim vas, nemojte naglo, ja se bojim. Ne, ja ću sasvim polako raditi. Dobro, dakle, slobodno. Gle, draga gospodice, pa to je prilična luknja. Molim vas, nemojte me sekirati, ja se ženiram. Dakle, budite samo mirni. Raširite malko. Tako. A ne leđe li vam glava prenisko? Ne, dobro je. Joj, polako. Joj, to boli. No. Samo budite mirni, samo mirno. Ali što to radite? Ne, neću. No, ta niste dijete za Boga miloga. Joj, ne, to boli. Prestanite, to boli. Samo mirno, molim mir. Odmah ću biti gotov. To boli samo prvi čas. Kasnije ćete biti sasva zadovoljni. Pa niste više malo dijete za Boga. Na koncu, napokon, prije ili kasnije, to je ipak jedanput moralo biti. Ali ja neću. Joj, vi rivate preduboko. Pa što to sad radite? Što ste to sad zašpricali? Joj, ne, tako duboko. Joj,
čekajte polako, ne bojte se, Ja ne više bojte ne se, izdržim. ne bojte se, ne bojte se. Sad skoro će biti gotovo, odmah će biti gotovo. No, eto vidite, tako, sad je već vani. Evo gledajte ga, vidite, sad je dobro, zar ne? A? Što sam vam kazao? Ali vam moram priznati, čujete gospodice, da u cijeloj svojoj praksi još nisam nikad izvadio ovako krnjasti zub. Da te ljubim ja, cijeli svijet nek zna, samo nemoj ti mami kazati. Ko je? Ja sam Špengler majstor. Dojdite poslije, gospon i milostivna su prešli. Ja sam sama doma. Upravo sam zato došao. Gospodin Popović je bio sad kod mene i poslao me odmah ovamo. Rekao mi je da mi pokažete luknju da je na brzu ruku začepim. Kaj da vam pokažem? Luknju! Samo da znate što je luknja u kupaonici. A tak, kupaonici. Odsek, vragu. A ja se već mislim. Dakle, mogu li je vidjeti? A čujete, a vi ste sobarica, ne? Nego? Vrlo ste vesele čuli. Služite li već dugo kod gospodina Popovića? Tak, bu 2 mjeseca. Kako vam se sviđa ovdje? Dobro, čisto dobro. Je, posla ima do duše dosta. Ali majstore, pojďte k sebi. Nemojte me čitati. No, nisam ja tako zlo mislio. Tako ste feš, tako ste privlačiva, da je teško uz vas biti, a da vas čovjek ne bi... Ali čujete, vi ste grubijan. Ne to delate. Ja se srdim na vas. Da sam znala da ste tako, ne bi vas pustila nutra. No, dobro, dakle idemo na posao. Pokažite mi dakle tu luknju. Sigurno budete trebali vatre za taj posel. Dakle, dok ste vi pokraj mene, ne treba mi druge vatre. Vi ste sama živa žeravka. Ali majstore, čujete, pa kaj to delate? Pustite me, joj, vrabec vas dal, pa dajte me stiskati. Mi bute bluzu podrapali. Joj, eto nas, sad ste mi sprdli gum. Nemojte, joj, eto kaj ste mi napravili s frizure, eto. A zašto ne nosite i vi bubi frizuru? No sad je dosta. Papke k sebi. Joj, vi ste tako krasni, tako divni, da bi čovjek poludio. Onda tako čvrsto izrašćena, pa ove... Ma nemojte, joj, ja neću. Kaj to delate? Ja bom kričala. A ste prosti. Ma no, ma nemojte takvi biti. Ma nemojte me napastuvati. Pa čisto ste mi nepoznati. Joj, Pa ja vam ništa ne činim. Pa nemojte, ja neću. Joj, dajte mi mira, joj. Ma ne. Pa što vam radim? Joj, pustite me miru. Joj, zlatni. Pa neću vam ništa. Joj, kako ste vi. Joj, kako ste vi od mene mislili. Joj, nemojte. Si to srami. A ni dušite, pa što? Joj, No. kaj bi rekao gospon da ne nada bane s A što bi rekao gospon? Pa ništa ne bi rekao. Samo me je sam poslao radi luknjamo. Joj, a ste vi zločen ste. A vi ste tako zlatna puca. A sad idemo dalje, idemo na posao. Ma ne, dragi majstore, ne danas. Dojdite reći zutra. Sutra posle poldan oko 4 ure. Znate kad ne bomo gostivali gospon doma? Onda morate nesmetano delati. Ali ne smete biti tak zločesti kak ste danas. A, razumijem, dakle sutra da dođem. Dobro, vrlo rado. Onda budete zbiljam začepili luknu. To se zna da bude začepio, to se razumije. Ali najte pozabiti v 4 ure. Doći ću. Zlatni sjever.